Ase agokoerera na kogosemia igoro y'obochenu, gakobwaterana. Mwanchwa omorigereria, omogusii oito, mwanyagetinga oito, ng'a ritoke eri togenderete korarerigwa iga iga tokoria na riratokonye. Igo ritoke eri tokorarerigwa rinde ng'aki tomenye buya kebochenu. Buna botambe nkobatebia ng'a eanche bwanchwe. Kera rituko ria Jumatano, ensa eyemo na enusu y'amarogoba, aiga Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya sana omwanchi omoriri ekero naende toenderete gokwanera igoro ya siasa na amagenderero ase rituko ria rero. Inyorana amang'ana na amange aendete gokorekana ase siasa ekero totigaretie amatuko amake gochia ase obochori obonene bw'omwaka oyo iga obochori obwo bokokana chitariki kianda omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo iga. Abanto beroberi Ntoroche rituko rigoro, omorai bw'ekiama kia UDA oyio ore omokonyi bw'omorai bw'ense, nanyarete gakora ribe nomokonyi oye, koreng'ana nabatebetigwe na goika chitariki chia rero, nkoraria bare. Boigo obomo bwa Azimio la Umoja rituko ria rero, nabarabwo mbarobereti koraria oyogochia gokonya Raila Amolo Odinga ase okorigia ekerogo ekenene ki'omwaka oyo iga ase omobori bwa Azimio la Umoja One Azimio la Umoja One Kenya. Igo omogeni oito oikire ase estudio, ekero to botambe ekero togokwanera siasa ng'aki egendererete, aba political analyst goikera ase estudio, nabo okomorora rituko ritang'ani tiga amoe ribaga ase aria ebiro biachire, anyare gakomenyekani kera nabo erabe, rero nari rituko ritang'ani omo omwanchi omoriri akorigereria mbare bakororire lakini nabo okonyora ng'a mbare bakororire rituko ritang'ani. Igo nabo nkwancha obatebie aye ning'o, naende tomanye gosu gochia gosia ase aria ebiro biaminyokire. Mbuya mono, mbuya mono naende ase ribaga eri, ase amarieta nkorokwa Engineer Kenneth Daniel Omoyo, I'm a political analyst oito ya Gusii iga iga. Naende rende na rero ninde nomogoko naende again to be in the studio ase ogokwanera amang'ana aya oborai bwaito na ande mono ng'aki togochi gokora oborai ase coming a few days eyio egakare tarehe tisa mwezi omotienyi onane. Igo right now twansire kororekana ng'a ng'ai torigerereti ase abanto bakorwanera ebirogo ebiya bia obopresident, ng'ai ng'ai torigerereti, ng'aki ecompetition ere. So rero ande anene I think tokwanere about oborai bwakoretwe yesterday, bwa omosike okorokwa ng'a agakorokwa ng'a Geoffrey Rigathi Gachagua. Gachagua. Ng'aki yakorete ekanyarekana agachorwa koba the running mate ya Ru- ya Ruto. Ande anene ninkwanere about this Rigathi. Rigathi omo omogwana okorokwa ng'a Geoffrey is a very strong strategist. Ase okobanga ebinto namaete kobanga. Lakini rende at the same time batwate some similarities na ne ne nomo no noyo omochorete. Mono mono buna momanyete omonto okorokwa ng'a nere Ruto is a very senior student ya Moi. Omanyete ebinto ng'aki biare gokorwa. Rigathi is also somebody obeire ase government and sana sana at one time he was the as personal assistant ya Yeah, ya Uhuru His Kenyatta Excellency Uhuru His Excellency now the president ekero arenge emini eminister ya local government so nomonto omanyete Uhuru sana in and out iga ekero Ruto amochorete nabwate Nako nabwate enia ng'a ni sababu gani agerete agakora ki? Akamochora. Oyo nomonto understand very well Uhuru ng'aki agokora ebinto biaye, weak points chia Uhuru nchirichi, strong points chia Uhuru nchirichi, so that ekero ago attack especially omanyete egento kende kiagerete Ruto agachora omongwana oyo, nase eng'encho ng'a omonto oyo in terms of support gose in terms yaani totebe ng'a ase chinchera chiria chia okomosupport ase tosebe ase chibe ase chibesa gose resources omonto omongwana oyo nabwate resources, resources chiria chinene egekarora ng'aki ase politically ekero bagochia korigereria barora ng'a nki achi what nki achi koreta ase nki achi koreta ase emesa and tomaete ng'a Mount Kenya is very rich in votes. Omonto oyo nanyare koreta. Aba Mount Kenya abarete aba convince bache ase Azimio ya ya Uhuru ya One Kenya gose omonto oyo nki agochi gokora. That's why ekero bare gokombea ere Kithure Kindiki. with the Kithure Kindiki bakanyora ng'a okay Kithure Kindiki is somebody is okay humble tabwati command. And Gachagua nomonto obwate command. When you look in terms of support and the resources, Gachagua naigorete Kindiki. Therefore, Uhuru I mean Ruto aka make a decision ng'a bono tiga achore ng'o Gachagua. Bono ekero twaenderete engineer, Kindiki ngoteba kere na Kindiki natang'anete ase chikura chiria bagete chia consensus aka agatang'ana chikaba emerongo ebere na inye ase oyo achete konyora chinke. Lakini bono Ruto akaire uamuzi ogochora Rigathi Gachagua. Oroche ogochora kwa Rigathi Gachagua ase ensemo eria ya Central nokobareta amo gose ne nabo nabo eng'usano nere ase ensemo. Eng'usano nebe ororo. First, Gose egento egetang'ani, Gachagua this is the first time nari engaki yaye entang'ani gosoa parliament. Na Kindiki orabere in parliament, tosabe ng'a Kindiki nare senior ase Gachagua in terms of politics because toroche omonto obeire ase parliament igo namaete siasa ng'aki egocheswa. Oyo it's one term lakini rende ame move very fast oroche Ruto gocha komochora koba Erunning mate yaye nabo ere ng'a kuna some points yaroche chitaiyo ase Kindiki. For example, omanyete oyonde omonto okorokwa ng'a Gachagua is a mobilizer, he can mobilize things bibe buna motakereti and he knows how to maneuver things, how to you know to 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 play yaani gochiesa na akili ya binadamu. Igo ekagera ng'a Ruto tikamochore. Aya, number two, oroche nonye this guy has been a jailbird. Chiscandal chinyinge chinyinge. You know, omonto oyo egento are, ekero are mobilizer, nakore egento, tairisi komobwata. It's like Ruto. Ruto, you see obeire ogotebiwa ebinto ebinge, chiscandal chibesa, what what what, lakini hakuna pahali utamshika. Ng'a nakorete nasaineti igaa, akarusia chibesa igaa, agakora ki nini. Is that omonto you know is a student of Moi, omanyete ng'aki agokora ebinto biaye. The same thing with Gachagua. Gachagua torochi you see after the scandal of maybe about five, 12.5 billion, a scandal, and knowing ng'a ng'a Gachagua he was the brother of the former the late ya Nakuru Nderitu Gachagua. Nderitu Gachagua oyio orenge egavana. So ekero that scandal omanyete ekero ogoteba escandal, escandal maana yake ni nini? Yaani ng'a ebinto gete mbikoretwe ime Ebinto bikobwateranetie. bibwa bikobwateranetie Naende chibesa gete chikarusigwa korwa ase ase gose ne county ore involved lakini bono hakuna pahali yakororekana. Eh, lakini bono ekero bori eh, b- eh, our political analyst ekero tokorigia igoro ya escandal escandal eye eh, abapinzani baye mbaro bono totebe gose nabo mobwasimire omonye Yes. mbachi gotumia egento eke igoro ya escandal yaye eh, kemoitake igoro ya siasa yaye Sana sana bono if for example Azimio la Umoja Ase gochora another political a strong candidate nere orite Mount Kenya nere akwane aba Mount Kenya because actually the two people egento bakorigia ne chikura chia Mount Kenya ekiagera that's that's the place ere riche ase chikura. Ase konyora omonto omokong'u korwa Mount Kenya nabo akomo nabo akomo challenge nabo agoteba ng'a kirora omonto mwachorire tari monto omoronge omonto oyo moramoire ofisi nki agochia gokora onye bono okorete ebinto ebi yes bono atu atware that as a as a as a weapon komokora naende achia atware eweapon ng'aki nonye nonye na eboss yaye rora ebinto bikorete ki bikorekana gocha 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 therefore omonto amokwachora hakuna pahali bagokora ki. Bagachia gotoira, onye bono bagokora iga, bagosoa eserekari ng'aki bagokora? Batafanya maajabu. Lakini ng'omaete korora n'Abakenya ebagoika beba bwango totebe na ebinto mbire okonyora bibwateranetie abarai ao torore nonya nani Waiguru omogavana bwe county ya Kirinyaga yes. nabwate escandal ya NYS lakini naende baria bakamochora abanto mbare bachorire. Babwate chikesi gete nonya na omorai bwa ense Uhuru Kenyatta na William ekero bagochorwa entunde entang'ani mbabwate ekesi eye yababwataneti ase ekegambero keria kia ense ICC. Ebinto ebi ngoikera bire bierira gose abakenya bagoika bombe batenenete gotoka chikura. Now egento kere ororo ng'eke, osa korigereria Ruto's team, abanto bare oo gochakera from the top mpaka nse, sorry to speak, abanto ba this country yaani rende nonye rende mbabwa mbara mbara Mbabwateranirie omanyete nebinto gete. egento nkeri ng'a until you are proved guilty that's when you can say ng'a nobwate scandal. Lakini nekero ore mentioned is a list gochakera at the head obwate buna oyo achoretwe gocha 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 abanto aba bonsi ekero bare korwa nse ne chikanso tupu. Bono Koruga iga asimie basa gotwara basa gotura basa gotumeka that strategy nabo okonyora ng'a banyore some votes but rende omokenya omanyete because of obomaskini tobwate na obotaka obonge taikorigereria amo agoteba ng'aki gochia narairwe igaa tiga ndara nkonya konyora ekeri ntarochi but rende not knowing ng'aki buna naende twakwanire last time ng'aki. Ekero ogochora a very bad leader, gose omoraia omobe, naye gwechorera emechando. Nabo okonya koenderera konya ko mark mark time, mark time, mark time, ekiagera at the end of the day, omoraia oyio omobe, nabo akoenderera gokora ebinto ebibe. Ekero akoenderera gokora ebinto ebibe, togokonyeka. Lakini ekero omanyete ekero omonto are buna bono the other group, so to speak, nabo okonyora ng'a abanto abange, mbabwati scandal. Gose ta hakuna naye batibwate rende inche there is no where chire mentioned. Eh, onye ochibwate naye lakini the, the, as in the books of uh, kisheria gose koba ko- kogenda ko- koba ejailbird buna bono omonto omonto Gachagua you see eh, koba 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 picked as a running mate oyo na omonto obeire jailbird. Orairwe ora orarara orarare echela, ocha korusigwa ororo, at one time again okwaya gose about ten lawyers chikomotetea, banyora ng'a bono omonto oyo nabamoira kotini, mbabwati evidence because of the way he's smarter, he's smarter by the way, the way he's doing things. So taibo oramo oramote ng'a omo pinpoint ng'a nokorete egento eke, of course nere okorete, lakini hakuna pahali utampata. Bono tobwate nonya na abarai abange angirori ching'ingi yarenge nere ase lakini abarai abange nonya ntwarora amang'ana a covid 19 Yes, yes. chiscandal nchire ororo lakini abakenya nabo bara abakenya mbare bari chiscandal echi mono. Bono ekero Rigathi Gachagua achoretwe ecounty ya Tharaka Nithi ntwaroche nache aprotesteti akeigo. Oroche ng'a obomo bwa Kenya Kwanza ase gose Kindiki asoke naende akwane atebe naye inche nonde ase omo bwa Kenya Kwanza. Gose Kindiki atake gosoka korwa ase obomo bwa Kenya Kwanza. Roche Kenya Kwanza Amatumaini aye naroro. I think buna bono togokwana iga as we speak, nabo ekororekana ng'a Ruto nonya nere nabo are na obwoba ng'a if Kindiki kere nare senior, na abanto korwa sobo warikwa ba yaani batachire ng'a nere okoba running mate, lakini torochi bono oakire osiko. So, Okindiki ase agotenena ng'a bono ase asimame kidete atebe ng'a bono inche buna kwandutire isiko na inche aya nakorire ki? Aerire. I think Mount Kenya will have a problem. Lakini rende basa gokwana amote ng'a rende buna bono egento nkere kiabete igari ng'aki you see buna bono Ruto We expected achore like Mudavadi, ekiagera toroche Mudavadi has been just a senior, naende oraberire a prime minister, naende o support Ruto, we expected Obeire mpaka a deputy yes, obeire president. mpaka a deputy president, this is somebody tomanyete inside omanyete, omanyete ng'aki egovernment ekorani. But you know, gochora Gachagua, somebody who is a newcomer, just a five term person, in parliament and now the running mate to be the president nabo egento kere kerebe tricky why because the support and what is going to bring on the table ekero tokorigereria for example omonto okorwa ng'a nere Mudavadi korwa sobo ere na Wetangula korwa sobo they might they might yaani mbakonyara koreta chikura chinyinge Korwa sobo, buna echio omonto yararete korwa Mount Kenya. Ekiagera ng'a rende bono omonto oyo okoruta achorire, ekero amochora nabo akoreta, ekero ako you see ekero like now Mount Kenya abwate about 5 million vote plus, if you compare omonto oyo atakorete narete nonye 3 million, it is a mileage ase Ruto ko to stand an upper chance. to win the presidency. Lakini the two people abare in Western, they might not even bring half because of their record and the people ng'aki babairete korwa sobo. Igo ya ekagera Ruto akarora aka ng'a no this person nabo akoreta. Number two, resources. Gachagua as they speak na omonto obwate resources although it's not mentioned but na omonto obwate resources chira support Ruto and actually the the most important egento kere kia muhimu nkeri ng'aki resource ekero tokogenda nde korigia chikura nimbwate resource nkoba such that ndete abanto ang'e naki gwatere ng'a rende abanto aya nonye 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 ekororekana ng'a mbabwate ebinto gete lakini rende binadamu ere taikorora iga akorora nki kwamwa that particular time. Bono iga Yes. Ekero totara tochire gokwanera Azimio ake igoro gete torakwanera Kenya Kwanza ekiagera nero ero yaigete koraiyora obokima bwabo igo rituko ria igoro. Yes. Ntoroche ng'a Kenya Kwanza yabaganirie ebirogo gocha gocha mpaka bakareta eke gia gia Prime Executive Yes. Cabinet mbaretete gocha gocha ikamachi kororekana ng'a BBI ya naende BBI ya Correct, yabokia. correct, correct. Naki orakwanere eye Egento eki by the way, eki nakio abanto bagoteba ng'aki, Ruto was trying to fool the wananchi in the highest order because you see gokulwa omonto korokwa ng'a nere omonto korokwa ng'a nere Mudavadi komo cool down naende abe silent already babangire ebirogo biabo omonto oria ogochia koba bono nere the cabinet chief cabinet secretary actually that's BBI omonto korwa ng'a Wetang'ula already amepata kiti so Bono engencho eri ng'aki ng'a ng'a torarosie uchumi kwanza ng'a tomanye kogenda tomanye kogora BBI you see ase omonto oria okorora this somebody is fooling people ekiagera this is that's BBI is only that ng'ento keria are gwancha okay fine eh BBI engepita ba agree bakore some amendments ebinto bire ebibe birusigwe ororo ebinto biria bitari bitaikaraneti babitige babeke ng'a now this because this BBI Actually BBI onye ndiria yaetete italeta everybody on board. For example, ekero okoba bono for example the, the, ra- the second running up definitely you have got a chance ase government nobwate ekerogo ogochi koikaransa buna opposition leader ore parliament ogo challenge egento gekoba ekebe naye ogo challenge egento enke ekerogo lakini bono ekero ng'a bono ase bono with the current eh, constitution the winner takes it all Ekero yairire onsi, what do you expect? Eki naki kiare korora amaene, buna bono the last time, chisegi chiabete, abanto bagaansa goitana, people lost their life, because omonto oyo omanyete ekero somebody aakire chikura, the difference, the different margin is very small, omonto oria gose 8 million and 7 million, that different margin, oitari omonto ogotiga isiko, omanyete ng'a bono the winner nintwe aye bono isiko, he has spent resources, He has spent time, yaani otumire chiri chibesa chi chi chiresource chiaye komobilize abakenya, naende mbamotamoete. Omonto nabwate gotwara ekerogo in parliament, like now in America, ekero omanyete you know that that opposition is there, omonto nere ogochallenge. Naende you see for example buna riria ekero bwabwate nusu mkate, ekero kia Kibaki, that's the time twaroche amagenderero. Ekiagera you see you fear nonya na ekero oikaranse ekere buna president, ogochi korora ng'a egento eke ngokora inche bieka buna ase chinguru chiane, ogotwara obwoba, oyo ataenda kusema, tobwati those power yaani tobwati freedom, igo so you must put things the right way. Bono ekero BBI yare gokwana yare goteba naki ngochia ere ekero omonto yabuirwe, ngochia ere gocreate office of the opposition. Omo deputy opposition tari ngochia koba arenge gose aba bande nkai bagochia totebe ng'a Kenya Kwanza nero yabu eyare gochia gose Azimio yabu eyemo yabo erochia koba opposition tonyore office of the opposition leader. Aba bande nkai bare gochia. You see that's why for example buna bono totebe ng'a kwa mfano developed countries they have got that mbabwate esystem eye nere ekorana actually developed countries esystem eye ntobwate president twatware deputy president twatware prime minister gachia orore aye all those kwerende developed countries such that na opposition nere ororo such that ekero nabo bare parliament aba mbabwati powers bagoteba ng'a bono ninto go decide kende gionsi tora decide go decide tunafanya so ekero bare go create these positions nchiabwate impact ase administration ya Kenya naende chibeke ebinto boronge buna bono oroche uchumi ya Kenya yasarekire ekero esaregete. Amafuta oroche naende namente, yaani things life is bad ase abanto baria baroche. Ekero torochi bono rende intwe, boria okwenyara korwa igoro nabe abe nabenyarete because nabwate resources. Lakini that person oria ogakare nse aria, omong'ina oria ogakare nse aria, omogaka oria ogakare nse aria, baria batari kwenyara, ng'aki bakomenya? It's because that opposition is not there. Buna bono igo onye na opposition yarenge, nabo bagoteba ng'aki no mbo nase ki ochimwa egokora ki? Egokina all the time. Barore ng'a where's what is the problem? Loopholes nereri. Lakini bono nakuna nobody is challenging them. Okonyora omonto agote ng'aki ng'a because of Ukraine war. How is the Ukraine contributing to the to the economy of Kenya? Kama mwe onye mochi onye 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 mwebangete, amwebangete. Lakini mogote ng'a because a country ng'a because maybe ego supply some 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 commodity ng'a bono ya affected mpaka other. Does it mean ng'a bono ya affected the whole of Africa? Chicountry chionsi Africa gose Kenya yoka. So there is something kere wrong somewhere eke totaramanya ng'a ngento ki lakini eserekari emanyete. So nagete ng'aki ekero opposition ere ororo naende ere intebe ekero obwate opposition ekero obwate ribaga it's like for example nonya na ekero ore you know ekero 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 obwate position in the office than ekero otabwati eposition ore isiko. There's no, okonya, you know it's like you're a, just a dog parking outside there ekonya goaka ekonya kobuga ekonya goaka iga eh, naende egocha ekoruta riuga yakira yate ng'aki tiga ndararinde because timbwati ki timbwati anything to ngotamera so that's why togoteba ng'a BBI ingepita ingekuwa kitu mzuri sahi omanyete abanto mbono baanse korora ng'aki this BBI uzuri yake ni nini ingeleta nini Nakwo ogoteba buna Kenya Kwanza eire nabo erache koreta Kenya BBI, Kwanza ase koira- Azimio ase koira still chionsi nabo. Of course, buna bono Kenya Kwanza ase koira ya, ya Ruto because ame promise positions of these other supporters. Yaani okirietiri amabaga naende oba promisire ng'aki go- go- gose omewaidi ng'aki nkoira atokorosia egento eke to torivae BBI aye bono ogochi koba gento eke aye ogochi koba egento eke. Ekiagera abanto baria mbagokira you see like Mudavadi tago tawezi konyamansa he has supported omonto omokorokwa ng'a Ruto and almost 90%. Ekero okomanya ng'a gose ng'achi koba gose nabo CS obo obo CS achi komoa it will not be enough akomanya ng'a abwo bwana Goika aigwe abwo positions. tekoba abwo tekoba. So ba lasima ng'a ki eserekari buna tokoira iga. Torivive egento eke. Ekero twarivive egento eke, aye onaenda kwai, naye onaenda kwai, naye onaenda kwai. Which was there actually in the BBI. Yes. Ogochorwa kwa Gachagua gose Rigathi Gachagua koba omokonyi o o Ruto, nkwachenjeti edirection ya Azimio eyio egokoreka rituko ria rero? Exactly. Bono, you see abanto aba konya gokora ng'a abakembaine. Oyo akembete ng'aki ng'ai agochorwa omokonyi oye korwa, naende ning'o in the first place, naende omonto oyo how famous he, ng'aki amanyekana ng'ana, naende nguru ki abwate, naende ng'aki omonto ekero chinguru echi abwate, ng'aki nki agochi koreta on the table, ng'aki arigie egento kere ekenene nkeri ng'aki, omonto okorokwa ng'a the running mate. Is he somebody who can mob yaani omonto oranyare komobilize abanto abare babo yaani a wave omonto ogo totebe ekegusii ng'aki okoreta Omong'uso omoto- omong'uso gete omoto- mhm. abanto bakorete ng'aki bono noo togochi gochiga especially buna bono Mount Kenya omongwana oria omanyete kogenda naende is a torochi naende nabwate resources buna bono ekero bakorete obochori last time ekerogo kia the last time ekero ba- bakorete kio kia obobunge By-election. by-election Kiambaa. Kiambaa omongwana oria agakora ekwerende akamobilize because resources bakaira eyio ekaorokia egaansa kworokia Azimio ng'aki mwanasiasa tuko njiani so eke naki egento onde ere otarigereti ng'a omonto oyo ase akomobilize kabira eye ya Mount Kenya because nabwate resources he will get the votes ekero anyora ebivotes okomenta echia Rift Valley. Ekero tokore toko tokonaete ng'a chia Rift Valley na na Mount Kenya, amaye korigia inkenke, nabo aretereti ase Azimio. Azimio. But now, na Azimio nere are ng'a bono, omonto oyo nomokong'u, regardless of chi scandal, regardless of a jail bird, regardless yaani yaani ng'a nonye obwate amang'a ebisuisi ebinge ng'a ose oirwe chichera okorire ki, omonto oyo nomokong'u. Now, omonto ki tokomorigeria? And that's why bono ere problem ng'aki, ase abanto aba ba ba tokagerete bachoretwe, yaani bachi gochorwa, tobwate Martha Karua, tobwate Ki Peter Kennedy, togatwara na Kalonzo. Abanto aba batato, Ing'o ore the strongest? Ing'o oranyare gochallenge Gachagua? Yaani oragende nere gagokwana iga aria, gagokwana aria okwane eruga yabo okwane ekiabo kabisa keria kia ime, barora ng'a amaene omonto neke natebe. Igo So bono- goika goika barigie omonto ekero barore. Igo Kalonzo ere tagochia gokwana kiabo rirorio egerigwe. Kalonzo, you know from the history, namanyekanete ng'a inki are. Kalonzo nabo mogokwana rero igaa, mambia anyore iga agokwana egento ekiao. So nonya na eserekari eye ya, omanyete egento ya Azimio yakorete egento ekiya. One, eki ne chipolitical bachire amo, it's a group of political parties who have come together, gose bachire amo to form, baform egovernment. Tari buna riria are kare ng'a onye ODM niyo ere egochora omonto aye buna etagete. And I think omogaka oria Raila agakora egento kere very wise, agateba okay, bono buna twachire chiparty chionsi pi, tintagete go pick, tiga tokore vetting. Which is very good. Tiakore vetting such that tonyore the right candidate. Nonya naye omanyete ekero bachire abanto mwensi pi, osa gochora ng'a ninche naye ekero batasema mpendelea. Lakini akarora ng'a yaya to be fair, Tiga tochore epanel. tiga tochore epanel, etoe omonto ogokora ki? Togo togo orakore oratokonye. Inche niatagete obwatera abwo torere ase omotu omotumoku moke otoirane ekero tomorigereria Azimio, Kalonzo abete achoru, Martha Karua abete achoru, Peter Kendi abete achoru, naende riororoche ndirorekane ase obomo bwa Azimio, tiga torende ase omotumoku moke rende tokoirana Tumanye togokwanera ayio mwanche omorire tosuka, genda gotoma ujumbe eria inchu ujumbe yao amo ne ribori riao goetera ase enamba ere ase eskrini yao igo tosuka. Thank you. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 4 5 01 2 3 5 52 eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Oboremi nobonda. Nomoroberio bw'ogwesemia na kwemanyia igoro y'oboremi bw'ekerero, obwo borakonye uchumi y'orogonko rwa Gusii, naboigo Kenya engima koimokerera igoro. Oboremi nobonda, boigo oboremi nesiro gose negete ki'omogongo ase ogokinia uchumi ya Kenya amo norogongo rwa Gusii. Twabeire togotara ime y'orogongo rwa Gusii, twabeire togokoretera amang'ana amange. Obotugi bwe chimbori chi'amabere Nigo boirete ekerengo egeke mono ime ye riroba ria Gusii. Chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigendererete boronge. Emanyie oboremi bwa mogondo, obotugi bw'etugo, na tekinolojia y'ekerero eyio abaremi bande bagendererete gotumeka na kobaretera rigesa rinene. Na Mildred Momanyi. Omwanche omorigereria akonye totagenda omotimoko ntwagotebia ngocha tore noyominto ore expert giokora gaiga ase greenhouse eke. Omwanche omorigereria bono tiga ndakoira mpaka ase togochi gwesokera ase togwesokera chianga chiria tokobeka ekero omonto akoenda korusia obooke. Bono okoganetie obooke obwo bwao chigo chianga nchire chikobekwa tiga ndakoira ororo nainche ndesoka nainche nchi koria obooke obwo. Tobase gosoka. Oboremi nobonda kera Jumatatu, ense eyemo nensu y'amarogoba, nomoiroro rituko ria Jumanne, chinsa isano na ibere ne chidageka ikomi na isano. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono. Omwanchi moria ekero nere gotobwatia ekero twaendete gokwanera siasa na amagenderero anene ekero rituko ria rero tware gokwanera igoro ye chi running mate. Nkwaroche rituko ria igoro Ruto nachorete running mate yaye Rigathi Gachagua, ne rituko ria rero gochakera chinsa isano chia bono mambia ngochia tore korigereria na Ruto yaani ngochia tore korigereria Raila oyio bwa bwa Azimio ngochia are gochora nere running mate yaye rituko ria rero. Ekero tore na engineer omoyo togokwanera igoro ya siasa eyio ekero tobwate ribaga ria running mate ndiriri ase siasa. Naende inki ararete ase obomo obwo bwa Kenya Kwanza, gose obomo boria bwa Azimio la Umoja? Mbuya mono ase baria mwenderete gotoma uchumbe chiaino ninchiroche, ngochisoma chi ngochisoma ande ekero chinsa chigoika lakini totorairana ase engineer naende toragenderera koratakuna amang'ana ake. Rituko totarande ase omotembe nakoboria ng'a gose rigathi nachenchetie escenario ya obomo bwa Azimio la Umoja. Yes. Oroche aba batato ekiagera ntoroche ng'a Peter Kennedy, Martha Karua na Kalonzo nigo bare ase abamo obo mbakagere na oyomo obo ngochorwa are tari bonsi oyomo aro goika achorwe korwa ase batato. Correct. Aba bande batachoriri babere Yes. roche mbachenchi nabarabwo ebirengererio gose maandamano na abande ekiagera toche maandamano tarakaneti. Oh, thank you. Bono you see ekese abanto ekero bakorete that vetting bakanyora ng'a there are three people. Naende ekanyorekana ng'a abanto aba batato, Raila was to pick one. Ekero are gopick one, oyio ore now the best. But before that, naki yabeire delayed, ande insa chinde ere opikirie omonto. Lakini tagete kobaaka isiko igo, he had to call them, abarangerie abate ng'a nao buna ere iga, this is the way to go. Of course you are best, you are best, you are best. Lakini among you, goika tochore oyomo na oyomo. Baagiri. Omanyete ere Martha Karua na this and this a group, Raila tari monto ore kominyoka bosa ng'a atebe ng'aki bono Martha Karua, of his own choice. Abanto aba naende ekero omanyete komeka enyomba yabo ebe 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 in order, abanto aba okobarangeria. Naende you know it's a panel, ekaranse ng'a okay because of this, Ne esababu eye, ne esababu eye, twarorire tokore ki? Tocho togochora oyo. Naende because of bono ekero twagochorire, aye togo tokoira, tutakupatia hii. Naye tokoira, tukatakupatia hii. Ase gokora igo, abanto aba mbagoaka kerere. Because abanto aba bonsi bakoba ase epanel, ba announce ng'a buna the leader announce, this is the person to go. Nkwaroche Martha Martha Karua na Peter Kennedy bagoteba ng'a intwe natoba tota natotairwa still noo torarari noo torasinyiwa meaning babe mbachorwa babe nonye nkare osachorwa still noo bararari it's yaani that's not an issue bachia kobeka nkwaroche egento buna abanto ba baka ba Kindiki Batarakaneti. batarakaneti ba ba already baga baansire ko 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 kopiga kerere posters bakominyoka ng'aki no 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 ng'aki No no Kindiki, Kindiki no Ruto. no Ruto meaning ng'aki it is going to be a problem naende as we speak buna togokwana iga Rigathi is a very strong person ekero are the strong person this guy iga agochi koba eproblem buna Ruto na Uhuru barenge. You know, ekero baireti chikura Ruto na Uhuru na Ruto 2013. 2013 oh, Ruto was a very strong candidate. You see agakora ebinto biri that 5 years Uhuru atamaeti nki kegenderete. Ekero aye gotaboka akanyora that which means that Rigathi ogosoa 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 As a DP. as a, as a DP as a running mate Ruto might have a problem. Ekiagera this is going to be a very strong candidate ogochia komo challenge. Naende amote ng'aki look my friend, onye tari inche, ongeka apa. Igo egento Igo bono echallenge ine echa- egento. egento eki tote gokora iga, intagete gokora iga. It's which going to be a very hard time for Ruto. Bono ase ensemo ya Simiyu, Martha Karua rende arache oro. Nero Martha, nechikoba nechikoba aororo ase ase Martha Karua, you know, ni mama amekomaa. Naende Martha Karua, that iron, they call it, they call her iron lady. She's a straight lady woman. Mosubati oria osakora nonya chirecord chiaye korwa ritang'ani, na omonto ore very straight. Naende is a, a no nonsense woman. Omonto omosubati oria omong'ina oria atenene kabisa, ebinto buna ebinge sana, ara atanchera bikorekane. Lakini rende as a, as a person, nabwate respect ase ng'o? Ase Raila. Raila being naende omogaka nere tabwati bokong'u, igo goika ebinto bikorwa boronge. Baria batabeka eserekari boronge, yaani rende tiga to analyse ng'aki, abanto aba, who is Martha Karua, who is Raila, who is Ruto, Who is Gachagua? Actually we are looking, these are the people to, aba nabwo abanto okorigereria ng'a ki, ase abanto abane, tiga ngo torigereria ange history yabo, naende tiga torigereria ng'a omonto oyo, abanto aba ng'aki basa bas barasoe ase eserekari, nki bachia gokora ase eserekari? Naende ng'o oranyare ko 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 nonye corruption eye egokora ase eserekari, ng'o oranyare gopungusa? If you look at the Kenya Kwanza, abanto aba, corruption nigo ebara surrounded all over. Chakera from the head, iga eba surrounded, erunning mate yaye, corruption. Now, come the other side, eh, Azimio, there is no scandal. What does that one mean? It means ng'a abanto aba ase ogosoa naende babeke serikali buya, things will be okay. Now, go, go this side, abanto aba onye babwate bono chiscandal iga, what if bagoikaransa ekerogo keria, Bagoikaransa kabisa bono bagaikaransa mbabwate powers ni nini kitatendeka? Sitakuwa mbaya zaidi. Yes. Koreng'ana na ebirengere biao nabo omanyete. Yaani according to analysis According to yetokora ng'aki analysis yao. omanyete ekero omonto okobekererwa ebinto ebinge ekiagera like Lakini noyo Raila korateba bare yes kobeka bare morasesi, yes korateba bare nkorabeke scandal chiroro, lakini rende korabekerwe ore omonto okomachi koba clean ake Martha Karua totari Martha Karua ake scandal Martha chiaye. omong'ina oria Nere ore clean ake nare Raila, korabekerwa ore lakini Musalia rende korabekerwa ore nonye abanto nabo okobekererwa Hakuna Raila airu court about corruption. Noe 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 Ruto tarairu court. Noe Ruto tarairu court because of the smartness. But bagoteba ng'a omonto orende nabo are iga nabo are iga nabo are. Of course intwe nto inche as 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 engineer tinkonyara komo nkonyara kofu you know you cannot speak my somebody until he is proved Proven guilty. proven guilty. Yes. Eh, bono naende ndakoborie ekero tokorarigereria ake eh Ebiombe ebi biria bigo fight corruption ase ense yaito ya Kenya, onya biaireire mpaka nonya na ekiombe kia IEBC kegokiria abanto aba babwate obokuromi, nabo biaireire biraire ake ase ekerasi. Not only that, I think bono yaani obokurumi bore everywhere, omonto ogocha omote ng'a okay fine, egento egento eke nakorete, lakini rende endugu yane, bono egento eke nocha okorora iga, nki gegocha gonkorera, kira. Omokiri nagoyamaete at the fi the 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 next day okwa ng'aki ng'a yachire kori tabwati case to answer. Ekero ogoteba ng'a tabwati case to answer, kitambo mofikishe iga abwo ng'a nabwate obokurumu, ni nini nki ori ko ori konangaria nini, nki kware korigereria bono, bono nigo ogoteba ng'a tabwati bokurumu. So which means here between Igo there is something kere iga iga giakorekanire. Giakorekanire. Yes, bono ekero giakorekanire iga abwo, it means ng'a The system ere yaito it cannot be a system ere straight mpaka kaa ntomaeti ng'a ndiriri ekero omonto yaani tosa gotwara abanto buna bono ba like Maraga the former chief justice ogotenena ase ekeene maybe nari torabe ng'a gaki maybe Maybe. ebinto mbibe ebironge Eh, engineer. lakini ase bono tindochi Torochi. ng'a amang'ana na amakong'u Engineer, eh, Kalonzo onyarire gagosupport Raila chintunda ibere eh, naende nkote- ngoika are baba boti Yes. koreng'ana barabwo bateana nkoira barenge chikura na erio obokuruku bware koba koreng'ana barabwo. Eh, omosupportire kabere bono Kalonzo abe taye koba deputy obo bwa Azimio eh, abakamba eh, mbaise ko retreat batebe naye aya bono naintwe mwatobekire isiko affect ng'aki Bono, bara affect obo bwa ah, Azimio. bo- bono one ah, ekiagera eh, Kalonzo na omonto okorokwa ng'a Mutua basoire ase Kenya Kwanza. Kalonzo taratekere ososoire Kenya Kwanza. No, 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 I mean omonto okorokwa nere Alfred Mutua. Alfred Mutua. But tiga torarigererie Alfred, Alfred Mutua ning'o? Omonto oyo kwanza enyomba yaye tebangeti, chiscandal chinyinge omanyete enyomba okorebanga kwanza efamily yaye eboronge lakini oche as that oikere ekerogo keria aigete keria kia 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 obogavana still iga abwate scandal korwa iga iga. Omonto oyo nebangete bori? Omonto Lakini- oyo lakini- omonto oyo bono nere togocha politics because rende na is a figure, is a public figure, nabwate rende ase ng'a ori nga ori ori motwa. Aya, toche omonto korokwa ng'a nere Kalonzo. Kalonzo before atarachwa atarasoa Azimio alikuwa nje kabisa. E, yani was just omonto ore konya kodirdal torateke gusii okonya kweng'usa No barenge One Kenya Eh, Alliance eh, na na- Martha na- na Karua. Martha Karua. Lakini akeng'usa abande bagasoa ere akeng'usa mpaka agateba ng'a inche bori Kalonzo inche gosa inche gosupport naende Raila the second time it's like omotwe one tokora gasi. After some time naende ake igo, Omonto ogokora ogocha gokora egasi. naende omoyande ogoonchoka naende nasoire ororo. Already anyway, omanyete ekero omonto arikire ng'a tindi kogosupport, Nabo okwebanga rende onye togonsupport tiga mbange enyomba. Raila alikuwa amepanga tayari. That already the vacant was full. Is full. Opromise ng'a nyarebe ngokoa eke ngokoa eke ngokoa eke gose togokora tisi tisi. Nero goteba Kalonzo Bono anyore. gwachire naende omanyete ng'aki bono because Ra- eh, Kalonzo achire, aye tiga nkorusie mbobeke ororo. And this is the person o- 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 yaani ore konya ko- onya onya koreta vizuizi. So tindochi ng'a nabwate impact so much, ekiagera Natware impact, na of course nabo akonyetwara, lakini ntobwate omonto korokwa ng'a nere Charles Ngiru, korwa Bokamba, ntobwate Professor Kibwana, Makueni ki Kifuta Kibwana. Kifuta Kibwana, oyio ora orakwanere abakamba. So Kalonzo natware effect, tagotwara effect eria impact so much, ekiagera bamanyore ng'aki oyo na omonto otamanyekaneti ng'ayio, nabo araike moino aria naende aonchoke naende atotebi ng'a buna bono torochi konya, iga atenene aria agateba ng'aki. Raila tosha. Naende bono nigo ataonchoka atebe ng'a bono omanyete narwo omanyete naro nabanto bagote ng'aki kai inee Kalonzo rende bono aye tobwati yaani it's like Tobwati mos- igo bono onga buna tobwati- ekwende eria twetenerete. ekwende eria enyang'agu eria ekero yaigwa omong'uso korwa igaa ng'a igaa naende nagotioka buya, gose igaa noe ekwende endagera ere, yaminyokire gochia aa. Naende ekero kende enga eye naminyokire gochia iga iga. So igo ng'a tagotwara of course natware impact not that much. Peter Kennedy nere barorekanire na orabeire gakoremereria batari na Raila Yes, yes. nachagete mapema ake kobua Martha Karua. Oroche nere kobekwa osiko ere nabo kobekwa Peter, osiko Peter nere tabwati problem. Peter is somebody who understands. Naende by the way Peter nomonto oko understand. Ekero bagoikaransa iga aria, oroche nonye na ekero Raila ago ako that's why Raila aka hold on ng'a of course ntomanyete rero ngotangasa bare. Lakini naende take it, I mean, take it from me lakini buna ako announce iga abanto aba babere Peter na Martha mbagotwara issue omonto oratware issue nkaronso yes Eh, bono eh, Uhuru Kenyatta ntwarane na, na omorai bwense na amua gosupport Raila Amolo Odinga okoboko kwaye ase running mate ya Raila korokia oko buna aye political analyst. Ah, omanyete bono iga ase totebe ng'a the larger Mount Kenya Gose ase Mount Kenya, eyio rende ere ase abanto ba Mount Kenya, bono mbabwate candidate. So the only person babwate, oyo baete korigereria bakarora ng'a omonto bweri oratokonye, buna bono, nonye na orwei nabwate nabo akong'usa ng'aki, nkorwa ande ase eserekari. Who should, ing'o ngotigera eserekari eye, inde comfortable ng'a natigire abakenya bare in safe hands. Agacha gochora Raila. Ekero achora Raila, bakamotebia ng'a okay fine, bono rende intwe Mount Kenya as a larger community, intwe abanto abange, goika tonyore omonto e running mate yao. Torochi rende? Such that nari torabe comfortable. Ekero omanyete those people, okorigia Mount Kenya, those are the larger investors. Abanto aba, they are very large investors. So, Goika Uhuru are korigia ng'aki monto ki agotigera eserekari. Naende goika goika are korigia omonto kabisa agos ekiagera you see in most cases abanto aba ere ne omodepute babeire bako na ni matusi wanatupiana koramana nini nini. Igo Uhuru might not be very comfortable kobwata enyimbo eria aye ng'aki bono Ruto naye konya tore komoa iga iga bwata enyimbo eye bono gendera eserekari itakuwa ngumu. Igo goika atry juu chini Juu chini mpaka arore ng'a omonto oyio agosupport okorire ki? Lakini Ruto araisa koba igo nabo goteba ng'a abue genuinely Eh. nabo goteba buna omorai bwa ense transition Asa tekogora- asa kobua abe genuinely Genuine, naende we hope ng'a it's going to be fair and credible election asa ko asa kobua genuinely then eh, Transition can be fair. eh, nabo ekoba buna ekoba lakini the the, the Azimio watakuwa na shida pia Watakuwa na shida. Eh. Eh, bono because already abanto abande Nabange. Wamepakwa matope, wamefanywa yaani vitu imeongewa mingi bono omanyete nagoteba ng'aki mbora morikwa mnafanya namna hii bono ninche nde eserekari teba ng'o mware gokwana so eh, nabe tonyabwate challenge Eh, nabe egasi enga gotwara Eh, ntwaroche ekero okomachi korigereria edocument ya Azimio, Azimio la Umoja One Kenya One Kenya Alliance nigo ritang'ani nigo batete buna omonto okoba eflag bearer na ODM Yes. deputy abe korwa Jubilee. Yes. Oroche Martha Karua yamanyire goteba kana nabo araegwe obo running mate. Yes. Igo bono eserekari ticheti koba ODM NARC igo Jubilee nkachi egochi koba ase eserekari. Now, Jubilee, actually remember, before Jubilee, Uhuru nki nabwate chama. Bono ekero na Lakini chama yangete Jubilee. Jubilee of course. Serikali ya Jubilee yarenge. Jubilee of course. Lakini bakamanya ng'aki na yonde na Ruto gabwate UPR. Bakamanya ng'a because now we are forming a government, let's form one one party. Eh, bono Eye ekorokwa eh, in Jubilee. 2017. Yeah, ekorokwa Jubilee. Eh, nende no eh, that was Jubilee as a small party, ekamaona Jubilee as a larger party. Egokora egosit na each party chionsi chika form one party. The same time nabo Martha Karua as a kwerende as a NAC NAC. nere bona bagocha this chama as a Jubilee. So still it is Jubilee. Number two, Na Kenya. number two, eh, it's okay Na fine. Kenya Eh, bono ninde kare kwenda ba ba bagwanza. Number two, eh, mondo kurunga Peter Kenneth na Martha Karua. These are brother and sister. Bari ba karanso bakwana ngaki aye ndugu yane. Aye my sister. Nonye toriga ngaki togokora. Maite you see ekero muri abana abamo. Eh, tenga kero mura from different community. Ano ba karanso ngaki aye aye my sister. Bono kiriga egento eke nonye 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 ninche naza gokeira lakini because toke turuchinga kuna omobisa nare korwa moina tiga tobwaterane bono nonye korega au tigaye ngo support so that eh, Peter Kennedy atry go convince abantu ba Mount Kenya na Martha Kennedy nera atry go convince abantu Kenya Martha ba bago bako bate combination then moto kurunga gachawa kulipichasa awako awakoba yeah. Eh, bono tote ekero ngwire na mpaka ka eh, nana Kirinyaga. Kirinyaga tobwatani kwa iguru ase Martha Karua ko. Yes, yes. Eh, oroche basubati aba babere ase ensemo eywo ekero mm. ndagochi gotenena Kirinyaga akwane abanto ba Kirinyaga na Martha Karua atenene akwane abanto ba Kirinyaga. Oroche mborito ki bore abe ase Now, ensemo eywo? ase ekeene, nonye last time, Waiguru to be a governor, buna egotebekana, it was rende it was a very strong support. Ah, noroche Martha Karua mbachete mpaka court, agateba the Waiguru akuchukua this governorship. It was not fair and free. It was not fair and free. Which means there was something kiarenge. Fishy. Of course, we cannot just dig the graves. Tumange kia hiyo ni vitu imepita. So if Martha Karua atene toro chende wono that's Nyeri. Eye Nyeri na kwende na Kirinyaga wanapakana. Atene via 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 te kera wono the challenge Gachagua is from Nyeri. The religion na Nyeri mate sa natarachi community. Ate nä kå rä ate ng'aki abantu ba minto morochi ne serikali yani abantu ba minto monyigwete especially na abang'ina naende komata abang'ina na abange kindani abatenga bono togete naende torochi maiga naende you see naende challenge koba abatenga torochi maiga eh, omonto omotang'ani na omosacha naende bono gender balance inche morochi nabere omong'ina nkero chia abang'ina batakore nabatenga Lakini abang'ina baria mbachanaine amatuko amange ntonya korora na Eh, noe bachayaine. bachanaine eraundi eye mbamwe na mabe bachayaine nabo ng'aki naintwe abang'ina twairwe ekerogo ase abang'ina baria you see bono egento egento mata agochi gotumia agochi gotumia abang'ina bari bare from all those areas and those centers bachi gosomia abang'ina bari bande. Eh, omanyete nonya na ekero omong'ina airwe ekerogo abang'ina bande nabo bagoteba ng'aki oyo natotebe ekiagera ebinto binde mbire abang'ina batanyara goteba omosacha bagokwana biabo nkogoika batebe eki eh, indani ate ng'aki omanyete abata abang'ina mbabwate chisiri chiabo igo omonto okorokwa ng'a Martha Karua ase akoba ng'a nere ogochorwa naende akwane na abang'ina nabo ndoche ng'a eshida takwakwa Gachagua. Eh, sources chigoteba gose amang'ana agotoikera ase ebingo eba nina Martha Karua nakagere korarigwa eh, nero nero otang'anete ase epaneli eri koreng'ana nende amang'ana nere otang'anete ase epaneli eri. Lakini ntwarora na Kindiki natang'anete nere ase ensemo eria ya Kenya Kwanza. Lakini bakarigia ebinto gete bakabichenchia. Ogotang'ana oko kwa Martha Karua atang'ana ase epaneli eye koreng'ana ne amang'ana agokwana lakini atarathibitishwa buya. Nere nabe source Now, egento kere eke why yonde was Kindiki was So so changed eh? Resources. Re resources. Martha Karua nabwate resources? Eh, Martha Karua atabwate resources but egento kia Martha Karua one it is for him for her eh, there is a support korwa ase president. There is a support nonya omonto ore ekwerende nonya omonto bono ore flag bearer tabwati shida. Naende another thing wente ku understand ase Azimio la Umoja they are not people who are just dishing. Otakorora ekero bakwana nonya na emeeting yabo iga bakoba people comes yani mtu anajitokezea yani kwa roho yake ng'a tiga ng'ende ase Azimio. But ekero okorigia the other side from Kenya Kwanza. Igo okorora na inche nkorora chikwenda ebinto ebinge clip eminge, yaani omonto kwanza akora akwe you know abe abe enticed in the estyle gete, amanye gokora ki? Agende, abekerwe chianga iga aria, amanye kogenda. What does it mean? It means ng'a aiga they are they are using resources, aiga is self frontier. Naende ekero egento keria ogokora nomoyo obweruete, ngenga buna keria egento, omanyete egento eke oko okoigwa ng'aki kora gento gete because bwana si nimekupatia hii na mimi nifanyie hivi, it is a short lived something. Lakini egento keria ogokora nomoyo oo obwanchete. Lakini bono obogima buna bwakong'ire iga engineer, abanto banchire ogosera omonto agotebi na nache omokutano That is the goika thing. Egento ekero kebe kebwate influence Eki na- eki nakio bono nagotebi ng'a bono egento gekorera from the other side egwefia ere ororo, ogosera okwo. Ogosera okwo bono kwagera abanto mbamanya gochia iga aria. Eyio totamanye ng'a omanyete if abanto aba bagocha goitana ata strategy ng'aki, onye na ogosera, inwe serwe, inwe ragera, lakini ekero egoika tarehe tisa, mogende iga iga. Omonto agotebi ng'aki tiga ndaranye lakini ngoika namaete omoyo oyo, ekiagera torochi na okwancha kwao, nabo gose bono omonto onye goteba ng'aki aye kora ekwende lakini abwate ebirengererio ebiao pi, banyare kobwata ebirengererio bire totally ebiao. Onyore ng'a bono Azimio nebwate echance, but rende we are not just saying that, ase bono iga gochakera buna oyo ago buna oyo ago ago declare today, give it like one way. Totaona ng'ai egoefu ere. Ee, Kalonzo natebete nokogenda bare ekoti gosaba ekwerende gosaba ekoti ebanchire barue ase omobo ase Azimio. Kwanera ngento eke ase edageka eyemo ekero Ah, togoteba bono president. omanyete you see it cannot work ekiagera you see ekero okorwa bono it is something kere ase memorandum that ng'a ekero when you exit from this other you give you have to give a notice of 90 days now if you put now 90 days from now Omanye ko notice kwanza itaenda kwanza kwenda August eh August windio sasa already chikura chiakorire ki chiachire so which means the the court might not guarantee what it will do I can also target this Azimio exit lakini the chama itself it remains so it will be a problem for him. Intwarore mpaka agoteba ng'a nigo agochi ase kwegotaka iga oborunning mate agatebiwa buna nkoenda are independent. Ng'aki akoenda independent? Bono na nagenda independent you see now actually nagenda independent gaki rende natisakori ng'aki nagenda independent can it can it really create any much impact ekiagera you see it will be just like you know goaka ekerere tu ekiagera nagenda independent you won't win the only thing arakore nogosaria chikura chia Ukambani yaani a reduce number ya ya Ukambani eria are gochi goakera Azimio la Umoja te te teyakera Azimio emwakere gose abate ng'a bono onye twa nachire independent babate ng'aki inche chikura chiane onye moiko moroche ng'a togokora ekwende bekera gose Ruto buna gose baratebe but it might not just create that much impact as at now because it is too late. Eprobability yokoendereria Iran nero koreng'ana naye Ese eh, well it's most likely Ah, naende eh, omanyete omonto korokwa ng'a Gachagua was eh, declared ng'a ise iga arenge Mau Mau fighter Eh, naende egento eki nabo twaigweke tokaegereria ase kwa upana esa koba ng'a bachire bono for Iran then which means Richa techi koba ekoba ekoenda court it might take a short time lakini rani omanyete eh, there is a duration given it means ng'a obogambi bwa Ruto it might extend it may extend maybe up to even 2023 ekero it has to given some months Bwa Ruto gose bwa Uhuru I Kenyatta? mean bwa Uhuru Kenyatta it might just give him some some extension Mpaka May. for that mpaka May imagine ekoba mpaka May next year it means ng'a Ruto will be in power still. Ekero aba in power still, eh, bomanye gwa tomanye kogenda for a run, what does it mean? Abanto aba bamejipanga. Now it will be now two horse race. Race, Ekero ekaba two horse race, up to that May, na Ruto, I mean na Uhuru noare ase eserekari, ni nini unafikiri kina kinaendelea? So so many things will happen there before. Ebinto naende bichenche. Eh, ebinto goika bichenche. So naki ogoteba ng'aki eh, na, na, na these other people, the Kenya Kwanza, wamejipanga na they are ready for anything. What, what again you should understand, they are ready for anything. Igo If siasa fight, y'omwaka oyo even nabo ere nini, enkong'u. even nini, they are ready. Because omonto buna enchera ete enchera buna omonto okorokwa ng'a agacha gwa enchera are koanalyze ebinto biaye, okora ng'a there is something kere hidden. Lakini he is keeping as a, as a, as a secret weapon that if ebinto bikoba bobe. Esegi ekore ki? Esegi gwancha gote ng'a yaya tokore rerani torora ango ng'a who is the winner. So it might not be easy as such. Eh, mbuya mono engineer ase okonyora chingaki chiago chiogocha lakini ngari gokwana eri ring'ana riao ria omoerio Yes. ekero togokora eh, tosieke ebirago biaito ase chinsa echi. Thank Ah, you. just a Mbuya second. mono mbuya mono abatakare baminto na abanto baminto especially buna Gusii. Buna bono Gusii nkoa ntore gochora abarai baito especially abagavana ekiagera nabo abwo nabo bakobwati bono the head of the state. Ekiagera ekero egavana are omogavana yaino eye buna bono for example Kisii na Nyamira, abwo nabo tobwate chipresident chiaito chigochi gotokora amagenderero. Gochakera bono na gochia ewiki eye, I think intwe totware rende engaki na komanya ng'a aye bono ng'ai eserekari yaito erigerereti, na abanto baito mong'ainwe. Ekiagera ekero togochora omorai omobe, nintwe togochandeka amatuko onsi. Igo torigererie buya, tochore omorai ogochia gotokonya, both korwa ase ecounty, korwa I mean tochakere president, toche ecounty, toche omosenator, toche omo MP, toche omo MCA. Abanto aba, ekero gwachorire omonto omuya, omonto oyio nere orachie gotokonya. Ekero gwachorire omo MC oria onka iga aria, oria nere omanyete emechando yao. Gachagua na Ruto Uhuru naye ore president, gose Raila ore president, tamaeti ng'a aye omong'ina nka, omogaka nka, omwana oo namisetie eschool fees, nochandegete nka aria. Omonto omaete ning'o? Omo MCA. So, tochore oboraai obuya bogochia gotokonya. Ayio naro amake na na nare gotebia abanto ba abagusii baminto ng'a gaki ase ekero tokorenda oboraai, tiga ngotorigereria sana sana, ntorigereria amang'ana ya ogoserwa. Ogoserwa of course nkore ororo, naende omonto gachire gakorentera endagera oragere tokwanga, nabo okoragera. Lakini rende, rora ng'a omonto oyo, rora ng'a history yaye ng'a omonto oyo kweri no nonye nonye ondageria, nachie gonkonya, gose nokorageria koria andagerie, amang'ana ayio omoika aria agote ng'aki bwana turimaliza. Torimalizana, ase inche nagokorete, inki naende okomboria? Yes. Eh, mbuya mono engineer, mbuya mono mwanchi munene kwanyora ribaga gotorigereria ekero twakwarire amang'ana Azimio na amang'ana Kenya Kwanza naende ase obo running mate. Ntoite naende engineer nachache rinde tokwanere igoro ye chi running mate chia chia abagavana naende baria bakorigia ebirogo ase orogongo rwa Kisii County na ecounty ya Nyamira, tokwanere influence ki baratware ase okorigia ebirogo ebio ekero naende rituko riria nabarobwo ba amarieta abo ako akoenana rituko riria riria ekero abagavana barabwo Ndero ri'omoerio bakoenana amarieta ayio. Naye omwanchi omorwoti gwagokire mbuya mono. Rero nigo orang'abere ake esani tasoma chi sms chiao, esari ebiro biaminyoka mono, nigo ngoteba na anki kande toite omosira, anki kande nsome kwerinde chi sms chiao buna gwachitoma ase estudio. Buna botambe ngotebia ng'a egento egiansu na egiansu na ekiya na ekiya, nigo kegotoka ime ya Ndisi TV. Nigo twarenge na Sarah Nyarangi Ontita ase omoroberi oyo, oyorenge magega ye camera na estudio eria ya kabere kwene buna amariogi ne chibicha agocheire ase enchera endonge. John Kebati. Na inche buna botambe erieta riane, Brighton Makori, kogotebia nagenderera gotwara oboriri obuya ime ya Ndisi TV nere obwansu y'omogusii. Thank you.